We go 1-1. 1-1 and mi win. And yuh know if a man a yuh and go and chat. Alright, go and chat and see. We go 1-1. Yeah. Yuh win, don't it? Yuh go 1-1, mi lose one. I come win. Lose, we have one up deh. And di man win now. Free mi free. And mi tek up this up here so, yuh know. Yeah. This a weh mi tek up from deh so. Den mi nuh one up deh. Weh fi mi one deh? It's okay, yuh and man, bredda, mi win now. Yuh gwaan like yuh know. Den a one, den a free mi free, yuh know. Mi gi di man this a while ago. And mi have $50 up deh. Yuh can't have $50 and yuh did a lose one. Den how yuh mean? Den if mi lose one and win, mi nuh must have one. When yuh lose, wait now. Yes, when yuh win. Eh, mi have one up deh. Well, mi pay yuh, yuh know. Den yuh lose one now. No, yuh can't lose two inna one game. No, mi fi lose one inna two game. Bwoy, mi cousin get mi dat likkle job yah, yuh know, bredda. But di